Molitva za zdravlje, duše i tijela. Oración de sanación del cuerpo y del alma. Gospodine Isuse. Señor Jesús. Ovdje pred tobom. Aquí ante ti. Renuncio todo el pecado. Svih loših misli. Todos los pensamientos malos, palabras y obras. Želim se promijeniti. Deseo cambiar. Želim postati. Deseo ser semejante a ti. Želim da moje srce bude. Deseo que mi corazón sea como el tuyo. Da u svojim riječima i u svojim en mis palabras y en mis obras siempre dé testimonio de ti. U meni mogu prepoznati i que los demás puedan reconocer en mí tu rostro. Fortalece mi esperanza, oh Señor. Da se mogu nadati u svakoj, para que pueda esperar en cada momento, da znam da en cada dificultad, sabiendo que tú guías mi camino. Rasplamsaj oganj svoje božanske ljubavi u mom srcu. Enciende el fuego de tu divino amor en mi corazón para que pueda amarte sin fin y para que pueda vivir ese amor en mi familia también, con mis hermanos, con mis hermanas, con aquellos que tú, Señor, pones frente a mí. Gracias porque tomaste y asumiste todos mis pecados. Gracias porque me apoyas en las enfermedades, en los sufrimientos, en todas las dificultades. Gracias por el don de tu cruz, por la que hemos sido reconciliados con Dios, por la que hemos sido redimidos y salvados. Gospodine Isuse. Señor Jesús. Često ne prihvaćam. A menudo no acepto tu voluntad. Često mislim. A menudo pienso
que yo sé mejor. Que soy más capaz de concluir y decidir lo que es mejor para mí. Pero también juzgo a los demás, rechazo a los demás. Juzgo sin que haya conocido realmente a cada persona. Redovito takva osuda i takvo odbacivanje. Y así una persona y el rechazo de esa persona tienen la raíz en mi no aceptación y en la no aceptación de mí mismo tal y como me has creado. Deseo perdonar a los demás, pero también deseo perdonar a mí mismo todo lo que no pude perdonar hasta ahora. Sabes que tuve difíciles situaciones en la vida y pecados de los que me avergüenza, pero tú, Señor, me has dado la confesión. Me has dado la oportunidad de entregarte ese pecado y tú me has perdonado. Yo también deseo perdonar. Yo también deseo confiar en tu amor misericordioso. Deseo a partir de ahora vivir a la luz de la fe y de tu gracia, oh Señor. Deseo perdonar a todos los que alguna vez me han ofendido, consciente o inconscientemente. Les perdono, Señor. Oh Jesús, bueno y misericordioso, ayuda a mi mediocridad, ayuda a mi debilidad, sana mi incredulidad, concédeme la fuerza, oh Señor, y obtén para mí la gracia. Ojačaj mi nadu. De confiar en ti, en tu amor. Fortalece mi esperanza. Umnoži vjeru i usavrši ljubav. Aumenta mi fe y perfecciona mi amor. Señor Jesús, por el poder de tu Santa Cruz,
de tu santísima sangre, purifícame de todo el pecado. Svake grešne ovisnosti. De toda la ukloni od mene adicción pecaminosa. Aparta de mí toda la falta que me separa de ti. Sana mis heridas, las heridas de la falta del perdón. Las heridas de la injusticia. Las heridas que son la consecuencia de la mentira, de la calumnia, de la ira, de los pensamientos malos. Sana cada herida de mi espíritu, de mi alma y de mi cuerpo. Tú eres aquel que sana todas las heridas, aquel que la venda, la sana. Tú eres aquel buen pastor que nunca nos traicionará, que nos ayuda siempre, que nos pridiges cada padnemo, que nos levantas cuando caemos, que nos haces volver al camino recto cuando nos desviamos. Gracias. Gracias por tu paciencia. Za tvoje milosrđe. Por tu misericordia. Gracias. Por los dones de tus sacramentos. Položi svoju svetu ruku na svaku ranu koja boli. Pon tu santa mano sobre cada herida que duele. Samo jednu riječ. Svaka rana će zacijeliti. Y solo una palabra y todas las heridas sanarán. Darovat ćeš mi tako zdravlje duše i tijela. Así me darás la salud del cuerpo y del alma para que pueda imitarte aún más perfectamente. Amén. Amén. Neka sve vas, vaše obitelji i one za koje ste molili, blagoslovi i čuva. Que a todos vosotros, vuestras familias y a todos aquellos por los que habéis rezado, bendiga y guarde Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén.